What is capital in Swahili? Mtaji. Entry fee, kiingilio. Compensation, fidia. Subsidy, ruzuku. Allowance, posho. Pocket money, masurufu. Interest, riba. Tax, ushuru. School fees, karo ya shule. Bill, ada. Hospital bill, ada ya hospitali. Rent, kodi. Pension, kiinua mgongo. Bribe, mlungula au hongo. Merry-go-round, chama. Date, deni. Wages, ujira. Insurance, bima. What about fare? Comment down below.